Hayırlı aqşamlar. ATR efirinde Seyf ATR marafonı devam ete. Bu marafon çerçevesinde em ATR telekanalı rast kelgen problemalar aqqında laf etemiz ve asıl da Qırımda, dünyada, Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında muzakere keçirecemiz. Meslekdeşim Gülsüm Halilova ile eki saat, saat yigirmige qadar Kiyev vaqtı ile bu studiyada qırımtatar tilinde yayınlarımıznı alıp baracamız. Onıñ içün biz ile oluñız, ayırılmañız. Seyf ATR marafonı çerçivesinde, sayğılı dostlar, biz bir çoq meraqlı ve taze haberlerni muzakere eter ekende, siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız telefon nomeralarını taqdim etecektir. Bedava şekilde Viber vastası ile ya da Skype vastası ile studiyamızğa telefon açmağa, sualleriñizni, fikirleriñizni ve ğayeleriñizni seslendirmege imkânıñız bar. Buyurıñız, siziñ sesiñiz bizler içün Pek müim. Biz ise şimdi yayınımızğa Qurultay delegesi, cemaat erbabı Edem ağa Dudakovnı bağlamağa azırmız. O bizle canlı bağda. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Edem ağa, selâm aleyküm. Bugün asıl da siznen endi bu Hansaray restavratsiyası mütehası olaraq laf etmege isteyik, çünki endi bir qaç yıldan berli siz bu Mevzunı taqip etesiñiz, bu restavratsion işler nasıl ötkerile, epsini debek inceliklerini bilesiñiz ve tünevin peyda olğan haberge köre, Hansaraynıñ ekinci basamaq restavratsiyası başlanmaqta ve bu işğalciler yañı bir şirketlerni ketirgenler, olar da birsi Moskvadan, birsi Qazandan. Sizcesine, qaydan bu şirketler keldi, olarnı nasıl seçtiler, olarnıñ tecrübesi barmı, asıl da böyle restavratsiya işlerini keçirmek içün? Birinciden aytmağa isteyim, böyle professional şirketler Qırıma kirmege qorqaylar, çünki sanktsiya meseleleri bar. O sebepten böyle o, nasıl aytayım, bir çöplük bu firmalar degil, çoğu añlatmaya mümkün degil. Misal içün, mana bu AM Stroy degen şirket Ortalama çalışqan insan 16 kişi. Demek, yıl boyunca beş kişi çalışqan olurdı, 30 kişi de bar edi, ortalama 16 kişi. Ustavnoy kapital degen şey bar, 10 biñ ruble, yani 150 dollar. Osnovnoy vid deyatelnosti degende, torgovlâ optovaya nespetsializirovanaya. Bu birincisi. Ekincisi, Stroymir rekonstruktsiya on beşinci sene peyda oldı. Onıñ da on biñ ruble ustavnoy kapital ve on kişi ortalama yılda cedvel boyunca çalışıyor. Bilesizmi, anda litsenziya degen şey Rossiyada yoq. Anda SRO bar. Öyle bir şahsiy teşkilâtlar, onda kireysiñ ve para töleysiñ. Bunıñ içün bu teşkilâtlar iseler, ne qadar çoq kirseler olarnıñ şirketine öyle firmalar, o qadar çoq olar qazanay. Onı devlet kontrol etmey. Etey, amma bir biraz çetten kontrol ete. Onıñ içün para verseñ, nasıl isteseñ, litsenziya sana berir. Yoq, biz bilemiz ki, Edem ağa, bu şirketlerni tender esasında seçip aldılar. Tenderde, demek, tecrübesini baqalar, asıl da bir şeyler yapmağa bilemi, çünki bu rekonstruktsiya işleri, restavratsiya işleri, a demek, biz bilgenimizge köre, bu AM Stroy şirketi, bu Moskvada olğan şirket, olar bala bağçaları içün böyle bir meydançıqlar qurğanlar ve bir qoralar qurğanlar, demek, bu olarnıñ qurucılıq tecrübesi, demek, böyle şirketke nasıl etip Hansaray restavratsiyasını, demek, buyuralar. Umumen alğanda, bizim añlağanımızğa köre, bu restavratsion işleri yapması kerek olğan şirketler, yani bu bizim qadimiy tarihımız ile bağlı çoq müim böyle spetsifik şeylerni bilmeli, añlamalı ve men yañlışmasam bu kibi işte mütehassıslar ve ilâhre bu Türkiyede misal olaraq bar e ve ilâh yani bu kibi devletlerde. Bularğa işanç barmı aslında? İşanç yoq. İşanç yoq. Biz yapqan işlerni köremiz Büyük Han camisinde. İşanç yoq. Men aytqanıma aytayım bular içün. Nasıl aytayım? Yahşı şirketler kelmeyler, tenderden qorqaylar, çünki cedvele tüşseler, Anda, demek, sanktsiyağa tüşecekler. Kendileri yapqanda, misal içün, Kij degen şeerde bu ağaçtan yapılğan ağaç mimarlığı degen bir ne bir kilseni anda olar tapaylar yahşı şirketler. Anda işte olmacaq, aslı restavratsiya yapacaq şirketlerge oşamağan bir şirketler kelip bu restavratsion işlerini yapacaq eken. Bu ne demek? O qadar itibar vereyler bu bizim milliy miramızımızğa. Demek, sizge bu da keçer. Bu, nasıl aytayım, şimdi Han sarayın içinde bir dene spetsialist qalmadı. Satuvcılar, yuristler, ohrannikler, aslı bu Han sarayı qorçalamaya adam yoq. Onıñ içün böyle şirketler kele bile. Kendilerini körsetiler, belki para da vereyler bu işler alayıq dep. Men bilmeyim bu şeyleri. Lâkin oña pek oqşay. Çünki yazıqlar olsun, eger bu teşkilâtler yapacaq olsalar, yaqında Svoboda denen de laf ettim, eger Ukraina YUNESKOğa çıqıp ve tez-tez bu işleri toqtamasa, Han sarayımızı coyarıq. Ya mına şunı soraycaq edim, ne qadar bularnıñ yapqan bu işleri, sözde restavratsion işleri, aqaten de Han sarayınıñ autentligini, yani bu qadimiyligini coydura? Özgünligini, e. 100% coldura desen olacaq. Baqıñız, kiramet degişildi. Şimdi bu kiramet, bu Büyük Han Caminiñ kirameti milliy miras dep tanılacaqmı YUNESKOnen? Elbette tanılmacaq. Bütün kirametni coydı. Şimdi nasıl olacaq başqa restavratsion işler, onı da bilmeyim. Bütün yeri beton qoydı, mana bunı yañı bir bina yaptı. A bu selskiy klub degen şey bar, onı oşatıp. Amma baqıñız, kendi kilselerini yapqanda bütün Rossiyada kerekli ağaçları qıdırıylar. Bu kerekli ağaçları qurutıp, yıllarnen qurutıp, soñ kelip onıñ restavratsion işlerini alırıylar. Onda ne yapması, ne yapaylar, añlamaya çaremiz yoq. Ne olacağını da bilmeymiz. Yani Çünki bu, bu protsess endi qaytarmağa mümkün degilmi onlarnıñ bu yapqanlarını? Rusça degende этот процесс необратим уже? Çoq yerleri neobраtim da oldı. Çünki, misal içün, bu beton qoyğan yerlerni indi degiştirmez. Elbette, yañıdan çatılarnı tüşürüv, yañıdan yapmaq mümkün. Lâkin bu kalligraf yazmalarımız aqıp kitti çoqusı. Bunı yañıdan yapmaq kerek olacaq. Ve yañıdan yapılğan şey, nasıl aytayım sizge, restavratsiyada ne qadar yañı materiallarnen tesir olsa, o qadar yahşı. Ne qadar az olsa, ne qadar eski material qalsa. Mana şimdi bu konüşiy korpus deyler. Duvarlarnı çet tarafından şpaklövka yapaylar. Añlamağan insan dülber yapay derdi. Amma añlağan insan mana bu duvarların evelki nasıl şuvaq ve kireçnen sılamaq. Başqa şey yoq edi. Toban körünirdi bazı yerler. Amma mana bu milliy miras dep tanılmay. Bu yañı zamanaviy materiallarnen şpaklövka etmesi ne demektir? Bu UNESCO elbette kelse, buların ekspertleri kelse, elbette şaşıp qalacaq. Bu, çünki on birinci sene buları körip kete. O vaqıt prezentatsionnıy proyekt yapılğan edi. Ve niyetimiz büyük edi. Peki bu işte halqara mirası dep tanılacaq dep. Amma şimdiki zaman ne olacaq? Öyle firmalar nasıl yapacaqlar bilmeyim. Aslı Hansarayı qorçalamaya anda Qırımda ne bir şirket var, ne bir teşkilât var, ne bir. Obşestvennoy organizatsiyalar bar. Yani doğrumı añlayım, Edem ağa, yani doğrumı añlayım, işte bularnıñ yapqan bu restavratsion işleri ve ilâhre Hansaraynıñ YUNESKOğa kirmesine keder olacaq, yani endi olar bu yolnı qapata bile bu sözde restavratsion işler? Ebet, ebet, bu şeylerge, bu şeyler yüregimiz yana. Yahşı da mana şimdi Ukraina altı yıl keçen soñ Ukraina devlet milliy mirası dep tanıldı. Şimdi biz qaç yıl bunı ayttıq, qaç yıl. Eger Ukraina böyle çalışacaq olsa, men bilmeyim, men añlamayım çoq şeyleri Ukrainada ne olur. Öyle bir, a bu Leninniñ aytqan şeyi, şag vpered, dva şaga nazad degen şeyler bar. Aynı onı oşatıp keteyler, şaşaysıñ. Biz de şaşamız. Çünki Yo, asıl da bu şirketler nasıl seçildi, kerçekten de añlap olamayım. Başlağan edim, soñ başqa bir sualge keçip kettik te. Çünki bu tender eñ yahşı yapa bilgen şirketler seçilmek kerek. Tenderde, demek, tecribesiz şirketlerni, demek, böyle işlerge celp eteler. Nasıl oldı ya da bir otkatlar bereler de ve öyle bu işlerge aldılar olarnı? Otkatlar bu qıyın mesele. Buna bir dokazatelstvo degen bir şey olmaq kerek. Men bilesem, kelgen şirketlerde tamam bulara uşağan soylar edi. Yahşı şirketler, restavratsion, büyük restavratsion yapan şirketler Qırımğa kirmege qorqay. İkinciden, da, kene de qaytarıp aytayım, er bir yerde bir mimar degil. Misal içün, Peterburgda öz mimarı, Bağçasarayda öz, Stambulda, misal içün, oqşağan mimar. Kelip Peterburgdan ya da Moskvadan mında restavratsion işlerni yapmaq, bu doğru degil. Çünki olar bizim mimarımızı bilmey. Kazandan da kelip çalışmaq doğru kelmey. Mimarlarımız ayrı. Bir-birimizge oşamayıq. Tamam muzıkamız kibi. Kazanların muzıkası uzun, bizim başqa muzıkamız. Amma baqıñız ne olıp çıqay. Bunda da tamam öyle bir şey olur. Kene kelecekler, kene bu ortada, mana 16 kişi var bir denese, 10 kişi başlasına, bunıñ rehberini alıp başlasañ, injenerlerini alıp başlasañ, dört adam qalır. Demek ne yapacaqlar? Kelecekler qırılmaz. Evelkiler nasıl yaptı? Bütün gastrobayterlerni yığıştırıp, o Büyük Han caminiñ şatısını yaptılar. Gastarbayter içinde Büyük Han caminiñ üstünde raqı içkenlerniñ fotoları bar. Bunı müftiyatqa köster. Buları toqtatacaq adam yoq. Çünki ne devletin mında bir böyle bir istegi bar, ne yerli akimiyetin istegi bar, ne bizim içimizden bir yolbaşçılıq yapqan insanlar buna bir qol tutayım degen insan yoq. Edem ağa, şunı soramağa isteyim, siziñ fikiriñizce, bu işğalcilerniñ Hansaray ile bağlı yapqan areketleriniñ esas sebebi neden ibaret? Çünki biz şimdi bu inceliklerni laf etemiz, biz öz ara añlaymız, e, ve halq añlay. Başqası mına kelir Bağçasarayğa, baqar, körer, o, der ki, baqsa, bu işğalciler işte Hansaraynıñ restavratsiyasınen oğraşa, böyle yapa, şunı yapa. Esas maqsat, siziñ fikiriñizce, neden ibaret olarda? Aslı da añlap olmayım, doğrusı aytqanda. Men bilesem, akimiyet yenilmedi. Olar içün bu böyle bir siyasettir. Kim yapsa yapsın. İçimizde de, yazıqlar olsun, içimizde de añlamayanlar çoq. Kelip bunıñ şatısını baqıp, bu İspaniyadan getirme kirameti baqıp, vay nasıl dülber yapan soyları da bar. Yarın bu pencerelerini çıqarıp plastik qoysalar da, ona da halil olğan soyları. Qaviy turacaq dep edi. E, dülber. Yel keçirmeycek. Bu taraftan baqayıq. Biz insanları deyik. Han sarayında çalışqan bizim halqtan bunı yahşı deyler. Bunı yahşı deyler. Yapqan işleri Zaten yahşı. Hansarayda ale daa çalışmalarnıñ sebebi bu ola bile, Edem ağa. Küreşmek kerek, elbette, ola bilir, amma biz böyle ATRnen bağlanıp, yaqında Svoboda bağlandı mennen, bu şeyleri ayttım. Elbette, dünyada bildirmek kerek bu şeyleri de, nasıldır bu devleti bizim Han Saraynıñ işte bu yapqan işlerini toqtatmaq kerek. Edem ağa, mına bu restavratsiyanıñ birinci qısmı endi yekünlendi. Hansaraynıñ körünişi nasıl deñişti, neler yaptılar? Çünki bilemiz ki, bu birinci basamağını yapqanı vaqıt böyle bir büyük navesler tiklemek içün, böyle bir temeller qoymaq içün fundamentler, tonnalap betonlar töktiler. Tesir ettimi Hansaray divarlarına? Birinciden, navesin o qadar probleması yoq. Olmaz dey, eger qazma işlerini doğru yapsalar. Eger dibine ne olğanı beton qoymazdan evel dibini baqıp, bütün arheologik qazmalarnı yapıp, soñ qoymazsalar, o başqa. Lâkin dibinde borları esecek olsa, demek bu problem. Amma şatı tepesinde ebette qoymaq kerek. Şatı ne demek? Üstünden qapatıylar, olar su kirmesin dep içinde. Mana, Büyük Han Cami şatı yapmadan, bir plönka üstüne qapattılar. Endi, baqıñız, kün doğu tarafındaki galereya bütün çatlaq. Kün bat, doğu taraftaki minaret çatlağı bar edi, şimdi daa beter oldı çatlaq. Problemler bu. Bundan başqa, şatsı ayrı bu milliy miras dep tanılıp olunmaz, çünki onda bir türlü eskice yapılğan material qalmadı. Endi baqayıq, misal içün, bu Ömer kalligrafik yazmalar. Evelki boyalar aqıp gitti çoqusı. Elbette, biz yañıdan yaparmız. Ana, bunı bir qaç kere ayttım, kene qaytarıp aytayım. Bir kimse Cokondayı alıp, suya qaldırıp, onı yuvıp, yañıdan kraskaları tapıp, yañı yapmaylar. Çünki Cokonda, evelki yazılğan Cokonka, bu milliy miras, bu İtaliyanıñ milliy mirası ve İtaliyanıñ tek degil, bütün dünyanıñ milliy mirası. Mana bu milliy miras dep yapar. O vaqıttaki ustaların közleri, o vaqıttaki insanların tehnikasını bildirmek, yañı oqşatıp yapmaq degil. Bunı añlamaq kerek. Yañı yapmaq mümkün. Mana mında bize altıncı mikrorayonda yañı Han Saray yaparmız. Lâkin oqşar pek. Ucuzca da Lâkin belki milliy çıqar. miras olmaz. Milliy miras olmaz. Milliy miras dedelerimizden qalğan şey. Bu şatısına ne qaldı dedemizden? Bir şey qalmadı. Boya, yañı boya qoyulacaq bu Ömer'in yazmalarına. Yarın men torunlarınen kelecem, bu şatıya köstertip, bu bizim milliy mirasımız içün. Ya bu torunım aytacaq, dede, ya bu kiramet, İspaniyadan kelgen kiramet, o nasıl etip bizim milliy mirasımız oldı? Ya bunıñ balkaları evelden, emen tereginden yapılğan balkalar şimdi kleylemiş sostavnoy balkalardan yapılmış. Bu bizim milliy miras. Evelden böyle çalışqanlar. Ya bunıñ duvarları evelden böyle şpaklövka oldı. Demek ne qaldı yani? Şaşılacaq şeyler qaldı. Edem ağa, daa bir haber bar, onı siznen laf etmege isteymiz. Bugün siz de körgen, eşitkendirsiñiz. Demek, Qırımnıñ işğalci reisi Aksönov Goskomnats reisi Albert Kangiyevni onıñ istegi ile işten boşattı. Siz asılında bu haberni nasıl qabul ettiñiz? Aslında bu haber degil. Ne aytayım sizge? Aksönov aslında böyle çalışıy. Mana Simferopol'ün var. Endi 7 yılnıñ içinde altıncısı. O öyle yengil çalışmaq. Ne olsa, birisiniñ üstüne yuqay, işten çıqarıy. Amma bular, nasıl aytayım, bular kelgende bilmek kerek edi. Böyle bitecegini. Çünki olar birisine kerek. Oları, bana bir, şimdi pek mediada çıqqan bir eski meclis azası var, media zvezda olıp qaldı. Alayıq, alayıq onı. Ha? İşte bu qadar halqın içinde, bu qadar problemler oldı. Birisine el uzattı mı? Yoq. Olar da baqaylar. Bunıñ halq arasında bu işte Qırım tatarları ruslar taraf çevireyik dep bir qolunda bir şey var mı, yoq mı dep. Baqay köreler, bir şey yoq. Bir eki dene işte böyle ükümet чиновникlerin arasında bir itibarı var. Halqın içinde itibar yoq. Alıylar, alıp taşlaylar, başqasını qoyaylar. Peki bu endi yapar öyle bir şeyler da, bu halq barıp Avropağa yazmaz, OBSEge varmaz ve aytı: "Vay canım közüm Putin, siz kelgen soñ pek yahşı oldı" dep. Peki böyle der dep. Bunı da qoyaylar, bunıñ işinden de bir şey çıqmay. Endi mana tam bir denesi tüşecek. Yazıqlar olsun men o adamlara deyim. Çünki mana men sizge aytayım. Bu yanı kelgen eñ çoq çalışsa 2 yıl. 2 yıldan soñ bu da alıp bırakılacaq. Tipa, e? Başqasını qırqtırır. Öyle. Tipa, yanlış anlamasın Aksenov seyirci. dedi de, demek Kangiyev öz isteginen ariza yazıp kete. Siz inanasıñızmı, öz isteginen yazamı ya da bir şeyler becermedi, endi kötüne bir tepme endi? Endi ne diyeyim, yalan da. Çünki men bilmeyim. Ama, ama mana bunıñ işte qararını oqudım, işte bu постановлениесini oqudım. Ona köre çağırıp boşat degendirler. Menimcesi. Ve böyle işğalcilernen Şimdi- işbirlik yapqanlar demek bararlar ki, bu işğalciler ükümetine men demek halqtan baram, halq içün bir şeyler yapacağım ve bir umutnen bararlar, yapmağa isteyim dep olarnı demek tenqit etkende olar deyler ki, yoq, biz barayıq, çalışmaq kerek, yapmaq motivatsiya kerek deye bir uyduralar motivatsiya özlerine. uyduralar. Çünki bir birevler anda olmaq kerek, bir şeyler yapmaq kerek dep. Mana bir yıldan ziyade Albert Kangiyev bu vazifede oldı, bir pozitiv şeyler halq içün yaptı mı, hatırañızda qaldı mı? Elbette böyle işte çalışıp priyomlarğa kelgen bir eki insanğa kim yardım etkendir, men bir şey aytmay istemeyim. Ama umumen halqqa bir türlü faydası yoq edi. Mana şimdiden bir tane meclis azası hepsini toplamaya istey. Наблюдательный совет yapmaya istey. İşte o da yürüyor. Ya sen bu kreslolarda oturğanda yazdım. Sen o kreslolarda oturğanda bir tane mahkemege kettin mi? Sen o kreslolarda oturğanda bir tanesine bu apishanege oturğanların qorantalarına el uzattın mı? Ne sebepten biz senin etrafında birleşecekmiz? Ne var? Eger birleşeyik dedik, bir esas mesele bar. Evelde devlet qurmaq derdik. Avtonomiya qurmaq kerek. Ondan evel Qırımğa qaytmaq. Ya şimdi ne? Alıp senin kötüni yanı kresloğa oturtmaq mı? Eger öyle olsa, kerekniz yoq. Onu varıp onda kendi kendinizi pozor etmeñiz de, andan çıqıñız dep. Eger çalışayıq olsa, milletke yardımınız çiymese, anda ne varacağız siz? Ya kendi kendilerini aldatıp millete yardım edeceğim deyler. Tamam, mana Kangiyevke de toplanıp, mana bu 30 kişini, 25 kişini apishanege alğanda halq vardı. Ne yaptı? Dua oquğanda bir amin yaptı. Ama içinde ne var edi? Milli, milleti düşündü mü? Ya içinde bir anekdot yapıp, aytıp, amin yapıp qoydu. Bunu biz bilmeyik. Aytmadı ki. Çıqıp Aksönovka. Öyle olmaz. Bu insanların evlerine ne bir tüfek tapıldı, ne bir piston tapıldı, ne bir patron tapıldı. Ne sebepten oları alıysız demedim. Bana barıp bu adamların içine indi bir şey tapmayıp, iç olmadı kitapları çıqsın dep kireler, bıraqıylar kitabı, soñ deyler mana biz taptıq. Yapqan işleri bu. Buları videodan aytaylar, anaları aytaylar, babaları aytaylar, dualar oqup aytaylar. Bir denesi kelip ayttımı? Mana bu şimdi toplayan insanı da Remzige aytmaya isteyim. Bir denesine kirip evde tanıştınmı? Ne oldu? Ya kimi toplaysın? Kimi yanına toplaysın? Kimi toplanacaq? Kene bu eski tas etrafa bu nelerde devlet işinden tüşken insanları kendi yanına toplay da, bunı millet topladı imi. Bütün gruppaları toplağan. Elbette içinde bir-eki hartlarımız var. Olar da beleyler, bular bir şey yapacaq. Yazıqlar olsun, amma bir şey yapmacaq. Bir şey olmacaq. Divan yapsınlar, şura yapsınlar, ne yapsa yapsın. Birinciden, kimi duşnuysın? Bizge azmı teklifler oldı? On beşinci, on dörtünci senede. Ne içün biz varmadıq? Ve asıl da, mına, Albert Kangiyevni de bitireyik te, Aksönovnıñ sözlerine köre, yañı yolbaşçı olaraq Ayder Tippa olacaq eken. Bu insandan ne beklemek kerek? Ve asıl da ümütler barmı? Çoqqa dayanacaqmı? Ya belki siz tanıysıñız, kim bu aslında? Evelden tanırdım, Tippalardan, doğma Üskütlü. Bu birinci kolhoz bu Sarıbaşta. Sarıbaşta, Sarıbaşta birinci kolhoz babaları açtı. Kendisini de yahşı bileyim. Böyle aqıllı insan, agronom. İşte bular gelen soñ barıp işte bu rayonıñ administratsiyanıñ muavini olıp çalıştı. Bir qaç kere körüştik. Men o vaqıt ayttım, saqt ol, degen edim. İç olmadı siyasetke çoq girişme, degen edim ona. Çoq girişmezdi, doğrusı men, çette dururdı, işte çalışırdı. O, böyle qışlaq hocalıq, köy hocalıq işlerini alıp barırdı. Şimdi mında keçeyim. Kerekmi ona? Eger körsem böyle der edim, Ayder, çalışqan yerinde qal. Çünki mında kelseñ, eki yıldan çoq çalışmasıñ, amma işten boşalğan soñ iş taparsıñ belki, amma bir sade bir işlerden, başqa iş öyle olmaz. Çalışqan yerine bu köy hocalıq işleri, baq, siziñ rayonıñızda pek çoq halqımızda böyle köy hocalıqnen oğraşqan insanlar. Mal baqan insanlar, ferma, fermaları bar. Olara yardımıñ ise, buna yüz kere şükür derek, buna yüz kere sağ ol. Amma şimdiki bu siyaset, bu siyasetke keçecek olsañ, Ayder bey, bunı soñ yuvmaya ellerini, kirli ellerini, olmasın, halq, halq işanmaz. Ve bu strukturanı, demek, Goskomnatsnı hatırlasaq, bilemiz ki, başta sürgün olunğan halqlar böyle bir ibaresi qullanıla edi, bu İOFA, fiksler, olarnıñ teklifleri esasında bu ibareni asıl da sildiler. Demek, endi qaldı Milletler ara komiteti. Demek, endi sürgün olunğan halqlar Qırımda yoqmı? Olarnıñ köyünce yoq. Em de o komitetin bir balaban bölümi, bir balaban bölümi kazaklar. Kazakların problemi. Evelden eken Qırımda kazaklar var edi. Biz onı bilmedik. Dedelerimiz de bilmedik, endi bildik. Kazakları baqayıq. Olarnıñ programması tamam bir. Yalan olmasa, bir 40% paralarını alıylar olar. Olarnıñ içinde formaları, olarnıñ içinde atları, a bu yürmeleri, olara Великий русский язык degen şeylerge para kete. Qalan parayı kene böleler. O qalan parasınıñ yarısı qırımtatar kitaplarını çıqarmaq ve Yañı dünya gazet, bu Yıldız jurnallarını çıqarmaq ve qalanı Bolgariya, Armeniya, evelden olar 10% alır, endi olar 30% alıylar. İşte olarnıñ bayramlarına kete, olarnıñ kitaplarına kete. Aytmayı unuttım, bize keten paraya yılda bir kere Bağçasarayda Hıdırlez yapaylar, a o Elbrusları çağırıylar ondan. Kayfuyu dep soñra bizim evde işley. İşte onı Hıdırlez dep tanıylar. Hıdırlez dep. Hıdırlezde kayfuyu yapay. Onı da selfi yapıp şaşaysıñ, doğrusı aytqanda, canım içimde sıqmay o muzıkayı işitsem. Sağ oluñız, Edem ağa. Çoq sağ oluñ. Bizle bağlanğanıñız, biraz küldürgeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler. Edem Dudakov. Yürek ağrıy, yürek, bunıñ küleyim. E, ağırdan külemiz. Çoq sağ oluñız, Edem ağa. Qurultay delegesi, cemaat erbabı bizle canlı bağda edi. Men ise böyle nevbetteki haberge keçmezden evel küçük böyle bir ilân deyimmi, yapmağa isteyim. Bugün malüm olğanı kibi, Qırımtatar milliy areketiniñ veteranı, meşur Şefiqa abla Konsulnıñ doğğan künü eken. Bugün o endi 84 yaşını toldurdı. O sebepten biz Şefiqa hanımğa, men şahsen Şevket adına, bütün ATR telekanalınıñ çalışanları adına, hadimleri adına onı can yürekten doğğan künü ile hayırlaymız, sağlıq, selâmetlik tileymiz ve böyle menim tüşünceme köre Şefiqa hanımnıñ da böyle isteklerinden müim olğan istekleri sırasında bu serbest, mustaqil, niayet qırımtatar böyle devletçiligini körmek ve onda yaşamaq, böyle sakince yaşamaq degen böyle bir istegi, hayalı bardır ve men oña bu hayalnıñ, bu istekniñ, bu arzunıñ beraberlikte kerçekleşmesini ve bütün qırımtatar halqınıñ niayet böyle serbest, barışıq içerisinde bulunğan Qırımda toplaşmağa ve Qırımnıñ mükemmel kök bayrağı, qırımtatar halqınıñ mükemmel kök bayrağı altında, dülber mavı kök yüzü altında toplaşmağa ve bu künlerni qarşılamağa tileyim. Can yürekten, Şefiqa hanım, doğğan künüñiz hayırlı olsun. Men de hayırlavlarğa qoşulam. Gülsum pek çoq şey ayttı, onıñ içün onıñ hayırlavlarına qoşulam. Kerçekten de Şefiqa hanımnı, mına Facebook saifesinde baqsañ, Crimean Tatars çıqarğan edi, qırımtatar milliy areketiniñ bülbüli dep adlandıralar Şefiqa hanımnı. Kerçekten de bile bir güzel sesi bar. Añlağanıma köre, bu milliy arekette vatandaşlarımıznı, arekette olğan insanlarnıñ ruhunı kötere edi böyle yırlarınen. Onıñ içün daima yırlañ, daima bizlerni quvandırıñ, aqrabañıznı, bala-çağa, torunlarıñıznı ve daima daa çoq yıllar yaşap, serbest Vatanımızda yaşamaqnı qısmet etsin. Nevbetteki haberge keçer ekende ise şunı qayd etmege kerek ki, sayğılı dostlar, bugün saba Qırımtatar Milliy Meclis azası Emine Avamileva işğalciler tarafından böyle rusça degende, yani o özüniñ Facebook saifesinde böyle kavıçkalar içerisinde pismo sçastya dep yazdı, böyle predosterejeniye degen kâğıtnı aldı. Onıñ esas içeriligi, yani aqqında aytacaq olsaq, şahsen Emine hanım da özüniñ Facebook saifesinde yazğanına köre, tsitata oquyım da, soñra sorarıq, Предостережение о недопустимости нарушения законодательства о противодействии экстремистской деятельности, законодательства о собраниях, митингах, демонстрациях, шествиях и пикетированиях вручен degen böyle bir işte предостережение oña yollağanlar. Kiyev, Aqmescitniñ işğalci Kiyev rayon mahkemesiniñ böyle. Prokuraturasınıñ hadimi bergen bu kâğıtnı Emine hanım Avamilevağa, o bizle şimdi canlı bağda, men yañlışmasam. Alo. Da, selâm aleyküm, Selâm hayırlı aleyküm. aqşamlar, Gülsüm Hayırlı hanım, aqşamlar. Şevket bey. Emine hanım, bilemiz ki, yıl-yıldan sizge böyle bir predosтережениyalar, tenbiyelev vesiqalarını bermege devam eteler. Sayısını şimdilik bilesiñizmi? Qaç dane böyle endi vesiqa topladıñız? Kollektsiya Şevket qurasıñızdır bey, belki. Gülsüm hanım, şimdi devamlı aytmağa isteyim, Şefika hanım konsulnen bugün saba erte laf ettik, qonuştıq. Şefika hanım çoq memnun, bugünki künde bek çoq insanlar Şefika hanımnı doğğan kününen hayırlaylar. Ve aytmağa isteyim, Şefika hanım can yürekten, böyle samimiy, açıq yüreknen ATRge qol tutqan insandır. Er daima ne vaqıt kelsek, ne vaqıt qonuşsaq ayta, Er künü, Allanıñ künü, ATRnen bağ tutam, ATRden bütün haberlerini baqa, körem ve sizge açıq yüreknen böyle yürek ve qol tutuvın sizge selâmlay, aytacağım. Çoq sağ Aleyküm oluñ. selâm, çoq sağ oluñız. Aleyküm selâm. Endi cevabıñızğa, sualiñizge cevabını bereyim. Elbette, men mına bugün keldim, daa açıp baqmadım. Bu, ğaliba, endi onıncı ya da on birinci predosterejeniye. 2014-nci senesinden, onı hatırlasam, endi çoq büyük kollektsiyam oldı bu predosterejeniyalarğa. Predosterejeniya başından maña berile edi Qırım prokuraturasından, ondan soñ şeer prokuraturadasından. Amma bugün maña keldi predosterejeniya Kiyev rayon prokuraturası Aqmeçit şeeriniñ rayonından keldi. Sabahtan telefon açıldı ve maña haber ayttılar. Men beledim, bu nu, bağ meni avukatlıq işimnen bağlı, çünki men yardım yapqan insanlarğa prokuraturağa arizalar yazğan edim. Amma soñ qonuşqandan soñ añladım, bu başqa sebepnen bağlı. Soñ özüm añladım, özüm soradım, dedim, a, dedim, siz maña predosterejeniye belki bereceksiz desem, ebet dep küldi, siz nasıl, nu, aqılıñızğa keldi dep böyle küldi prokuraturanıñ hadimi. Ve men bugün künüm mahkeme işinde bağlı edi. O içün mına künniñ soñunda prokuratura hadimlerinen körüşip, o maña mına bu predosterejeniyeni qoluma berdiler. Amma men predosterejeniyeni oquğandan soñ soradım, nasıl informatsiya bu Qırım prokuraturasından ve Aqmescit şeeriniñ prokuraturasından. Olar maña ayttılar, что bu qapanıq informatsiya, ve men añlattım, что men razı degilim bu predosterejeniyen, çünki bu qanunsızlıq, ve yazdım, что men onı aldım, amma men onen razı degilim dep özüm nem kösterttim. Emine hanım, ya, nenen bağlaysıñız? Ne içün aynen bu kün, 18 fevral künü? Belki de yaqınlarda bir şeylerden olar bir şeyge azırlanalar, bir şeylerden qorqalar. Nenen bağlaysıñız? Menimce, olar elbette bileler, qırımtatar halqı 23 fevral künü, endi Noman Çelebicihan künü, hatıra künü dep er daima biz bilgen künü, bizim tarihimizde bu Noman Çelebicihan hatıra künü. Ve ondan ğayrı bu predosterejeniyanıñ içinde olar öyle yazdılar: сторонниками запрещенного в России Meclis крымско-татарского народа, ve daa bu sefer qoştılar ООО «Крымская солидарность» планируется проведение несанкционированных мероприятий, приуроченных ко дню гибели Номана Челебиджихана и Дню сопротивления оккупации Крыма dep yazdılar. Elbette, olar, men bilesem, olar da özleri yazdılar, mına bu kişilerden qorqalar, şu sebebinen, men bilesem, tek maña degil, başqa böyle aktiv şekilde çalışqan insanlarğa böyle predosterejeniyeler bugün olmasa, yarın birisi künü qollarına, ellerine bere bilirler, menimce. Siz dediñiz, demek, День сопротивления Крыма оккупации, demek, böyle formulirovka edi, ruslar, işğalciler, demek, böyle kün olğanını tanıylar. Olar bu sözlerni aldılar кавычки. Дню гибели Номана Челебиджихана и Дню сопротивления оккупации Крыма, это написано в кавычках. Çünki men özüm saifemde Facebookte bu, nu, dokumentni, bu evraqnı, fotolarını yerleştirdim. Endi er kes bilsin, er kes körsin ve men bilesem bu. Nasıl deycem, mahkeme boyunca onı ne yapsam, nu, er kes körecek, bilecek. Böyle predosterijeniyalarğa, böyle tenbiyelev vesiqalarını şikâyet etmek mümkünmi ya da olarnıñ bir tesiri barmı sizge, misal olaraq, şimdi başqa insanlarğa ketireler, de, siz aytasıñız, kollektsiya endi on danege yaqın toplaştı. Başqa bir davalar, davalar açılmasına bir sebepçi ola bilemi bu vesiqalar? Nu, baqıñız, elbette, nu, bir qaç insanlar tırıştılar mahkeme boyunca bu predosterijeniyelerin, nasıl diyeyim, Şikâyet etmeye. Nasıl? Şikâyet etmege. E, şikâyet etmege tırıştılar. Amma, elbette, belgilene bu şikâyetniñ soñu nasıl olacağını. Onıñ içün, şu sebebinen, elbette, administrativnıy isk yazmağa mümkün. Bu şikâyetler, oy, bu predosteriženiye qanunsızlıq dep. Amma men bilesem, vaqıt coyulacaq, çünki onı soñusı bilgileli. Ebet, bu predosteriženiyanıñ soñunda olar yazalar, bu predosteriženiyede yazılğan şeyler añlatılmağan olsa, и в случае неоднократного нарушения установленного порядка организации, mına bu mitingler olsun, sobraniyeler olsun, demonstratsiyalar olsun, endi cinaiy kodeks olaraq Rusiye Federatsiyasınıñ endi cinaiy, nu, уголовная ответственность предусмотрена dep onı añlatalar, elbette. Ya mına siz adliyecisiz, yani siz bu inceliklerde daa çoq añlay bilesiñiz bu inceliklerni ve daa qolayca kele sizge. Ya mına misal olaraq bu inceliklerni, hususiyetlerni bilmegen insanlarğa böyle predosтережение kelgeni vaqıt olar ne yapmalı, ne tavsiye etersiñiz? Ne yapmalı? Elbette, özüñ narazılığın köstermeye kerek, verniye, то, что они не согласны, deycegim, olar, elbette, qaylı degiller bu predosтережение içinde yazılğan şeylerge. Onı yazmağa kerek, mına anda soñunda yazıla, predosтережением не объявлено degen grafasında yazacaqlar. Men bu predosтережениenen razı degilim, amma ne künü alğanın eline, olarğa seslendirgenini yazacaqlar ve qolların qoyacaqlar. No, bir talay insanlar istemeyler arizalarını qoymağa, то есть ellerini qoymağa, то есть не хотят подписывать данный документ, это их право. То есть в данной ситуации сотрудник полиции либо сотрудник прокуратуры, который вручает, объявляет и вручает это предостережение, он должен заактировать, что от подписи на данном предостережении отказался. А данное предостережение объявляет и вручает в присутствии понятых, как правило. Ve Bu qadar. Ve demek, adam alsa, bir de bir telüke yoqtır. Bir qanunğa zıt kelecek bir şeyler yapmasa, demek, alıp imza qoyıp, kollektsiya yapsa olacaq. Olacaq, o qadar, ebet. Ve Qırımda, añlağanıma köre, kimseler böyle bir kütleviy narazılıqlar, asıl da belki Noman Çelebicihan hatırasına böyle bir kütleviy tedbirler, 26 fevral künü böyle bir azırlıqlar yoqtır. Olmasa da, işğalciler ep bir tenbiyeli, sanki dersiñ, olarda bir de bir malümat bar eken. Ebet, ebet, o qadar malümatları bar, amma men istegenimde bu malümatlarnı Qırım prokuraturasında, mına mında predosтережение içinde yazılı, ve Aqmescit şeeriniñ prokuraturasında nasıl malümatlar sizde bar, maña kösteriñiz degende, bugün mına qonuşmamızda, maña, maña bu prokuraturanıñ hadimi söyledi, что это закрытая информация, информация внутреннего характера, meni bu informatsiyanen tanış etmege olarnıñ aqları yoq emiş, o qadar. O qadar bu George Orwell'ın antiutopik devirinde yaşaymız ki, aqiqaten de biz sizni taqip etemiz degen böyle bir şey yapmasañız da, biz sizni taqip etemiz degen böyle mesajlarnı bereler. Ebet, aynı böyle. Emine hanım, daa bir sual bermege ister edim sizge. Siz bilesiñiz, bugün ATR telekanalınıñ vaziyetini ve mında olıp keçkenlerni biz endi üç aftadan berli marafon etemiz, kösteremiz. Siziñ şahsiy fikirleriñiz neden ibaret? Ne tüşünesiz umumen alğanda bu mesele etrafında? Menimce, bugünki künde ATRniñ vaziyeti çoq ağır, elbette, o belgileni. Amma mında yaşağan insanlarnıñ çoq böyle nasıl fikirleri. Bugünki künde ATR bu Qırım'ın sesidir. Endi bu kün, bu künlerde de şimdi ATRniñ böyle mına finans, maddiy tarafından qol tutmağanları, böyle nasıl degem, ATRniñ işini qırğanları, menimce, bu çoq büyük hatadır. Çünki şimdi özüñiz bilesiz, qırımtatar tilinde mına nasıl UN nesinde olğan programmalar başta kesildi, ondan soñ Krım Realii qırımtatar tilinde kesildi. Şimdi endi ATRde olmasa, nasıl qırımtatarlıq bağlanacaq? Nasıl bütün dünyağa sesini berilecek? Ну, из каких источников СМИ это будет распространяться, откуда будет исходить эта информация? O içün bugünki künde çoq insanlar, mında Qırımda yaşağan insanlar, elbette, yüreknen qol tutalar bugünki künde ATRge. Ve mına men sizge söyledim, böyle insanlar, Şefika hanum olsun, başqa bizim mına böyle insanlar, olar çoq açıq yürekten ATRge özüniñ qolun tutmağa tırışalar, elbette. Çoq sağ oluñız. Ve Emine hanum, tünevin böyle kütleviy kene de polis taramalar olıp keçti, altı vatandaşımız kene de apiske alındı. Siz tünevin advokat olaraq bir tintüvde iştirak ettiñiz. Tintüvge sizni qoydılarmı, iştirak etip oldıñızmı ya da tek soñra bu protokollar imzalanğanı vaqıt sizni qoydılar bu evge? Çoq yazıq ki, elbette, haber, siz, nu, informatsiya olaraq, siz bilesiz, bu tintüvler saat 4-ten, sabanı saat 4-ten başlandı. Ve elbette biz haber eşittik, amma praktik olaraq tintüvge advokatlarnı kirsetmeyler iç te. Ebet, soñ mına saat 9-larda, 8.50-9-larda biz tırıştıq barmağa endi FSBni binasına. Çünki bu vaqıt, bu saatlerge bu задержанные Tutulğanlar. Tutulğanlar. Tutulğan oğlanların mına beş kişini Aqmescit şeerinde olğan FSB binasına ketirdiler. Bir insan, siz bilesiz, Aqyar şeerinde mahkeme ve FSBniñ nesinde baqıldı. Biz şu vaqıtke keldik, endi çoq yazıq, bu tintüv protokolları endi azır edi ve men mahsus men endi oldım на процедуре задержания, то есть уже оформлялся протокол задержания, было уже предъявлено совершение подозрения, статус подозреваемого Сейдаметов Ленур Люманович oğlan, oğlanı men qorçaladım. И deycegim, tünevin de endi şu protokollar olğanda, когда уже ему было предъявлено обвинение, ой, простите, Подозрение. Подозрение совершения, да, преступления, ondan soñ saat 2-den soñ, saat 2-de bitti bu birinci nesi, soñ endi Proseduralar. 2-den soñ alıp kettiler balalarını mahkemege для избрания меры пресечения. Endi anda başqa advokat işke kirdi, çünki men başqa mahkeme işine kirdim. Mecbur oldım anda barmaq. Emine hanım, aytasıñız da, sizni ve başqa advokatlarnı tintüv keçirilgeni vaqıt bu mabuslerniñ evlerine, tutulğan insanlarnıñ evlerine qoymaylar. Neden sebep? Bu psihologik taraftan basqı etmek içün ya da advokat olmağanı vaqıt, adam şaşmalağanı vaqıt kerek, demek, tanıqlarnı imzalatıp bu protokollarnı almaq içün. Bu qanun bozuluvı degilmi? Ebet, Şevket bey, ebet, Şevket bey. Aynı вот mahsus bu içün. Çünki insan uquq tarafından yardım körmese, qatında advokatı olmasa, biraz moral tarafınıñ, ну, psihologiya tarafından biraz basıla, bilmey ne yapmağa. То есть человек теряется. Даже если он 10 раз знает, что, как надо себя вести, сам фактор неожиданности, ну, играет не очень, будем говорить так, хорошую роль. Mına bu mesele Сейдаметов Ленур tintüv protokolında yazılmış, onıñ evinde eki dane kitap tapıldı. Bu kitaplar elbette nede yasaq oldı, то есть это находится в списке запрещенной литературы, который висит на сайте Министерства юстиции Российской Федерации. Amma Ленур başından ayttı, bu menim kitaplarım degil dedi. Bu kitapların maña mahsus balalar yatqan odasına qoydılar, polkasına, çünki qapıdan kirgen vaqıtte oña ayttılar, yat yerge ve bu vaqıtte men bir 2, 3, 5 daqqa yattım, betim yerge qoyıp, apaqayı bu vaqıtte urbalarını deñiştire edi. Olarnıñ üç tane kiçkene balaçıqlar bar. Olar, elbette, bu vaqıtte yuqlay ediler. Yuqlamasalar da, olar kiçkene balaçıqlar. Birinci sınıfqa eñ büyük balası bara. Eñ kiçkenesi, mına, bir yaş toldı, bir buçuq yaş toldı. O, bu balalar bir şeyler añlaycaqlarmı? То есть он предполагает, что mahsus bu vaqıtte bu kitaplarnı qoydılar yavaştan. То есть то, что это книги, естественно, подброшены. Mına bu şeyler, ebet, advokat bu vaqıtte başından soñuna tintüv vaqtında olsa, bu şeyler ola bilmez edi. Mına şu sebebinen, elbette, çoq bek erte vaqıtte başlarlar tintüvlerni. Siz bilesiz, başta saat 6-larda, 6-ğa yaqın vaqıtte başlaydılar, amma şimdi saat 4-te başladılar bu tintüvlerni. Mına bu endi advokat tarafından yardımlar olmasın dep, ну, aytaman, эффект неожиданности. Эффект неожиданности. Çoq sağ oluñız, Emine hanım, böyle teren tevsiyeler içün, çünki tintüvler, añlağanımızğa köre, toqtamaycaq, basqılar devam etecek, onıñ içün vatandaşlarımız da bilmek kerek özlerini nasıl alıp barmaq böyle bir tintüvlerde. Çoq sağ oluñız, Emine hanım. Teşekkürler. Meclis azası, advokat, adliyeci biznen canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, biz ise bu bölükni ne yazıq ki yekünlemek mecburiyetindemiz. ATR telekanalınıñ yayınını şimdi sizler içün Zaman informatsion programması endi ukrain tilinde devam ete. Soñra biz bu studiyağa qaytıp, soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etmege devam etecekmiz. ATR ile oluñız, körüşkence. Körüşkence.